ali vrlo je velika čast suportovati tebe sa Tahm Kenča. A ja stvarno nemam flash kući, imao sam... Ivane! Šta da radimo, bate? Tahm Kenč. Šta sad da klikne? Kaži, popkice. Mnogo si jadno. Kaži, popkice, srce moje lepo. Govno jedno smrdljivo. Kad treba da to radimo? Šta? Pa da rušimo to tvoje sranje. Pa u utorak bi trebalo, ali nije sigurno. Ja sam super s njim brne koje jednostavno on znaju malo da dovlaču. Lele, imam težak zadatak. Da se suprotstavim Braum Lionheartu. Brian? Brian Fury iz Tekken 3. Taj. The very same, brate. Čej da vidimo s kakvi se to kvalitetni protivnici šibamo. Da vidimo s koju muku će da nas umore sad. Opa! Gold 5, Gold 5 i Gold 3. Brate, ti si tu dominacija. Ajdemo. Ajde, bebe. Da. Tako da je ta tvoja samo. To su batarinjeni pokloni za rođenje. Pa uzmi ih. Pa neću, ne dum se. Nije dalo da me spraviti, nisam popio, ništa nisam. Dobro, ja sam spraviti ili popio za njega? Ma, brate, ne znam za koga, ona je popio. Ja sam popio Švajps. Ona je popio. I Riki. Blindness is no impairment against a smelly enemy. Gde si? Blindness is no impairment against a smelly enemy. Šta je bre, sad ću ti pokažem ja. Gledaj sad. Šta je bre, šta je? Hoćeš ovako, a? Ajde pizdo. Sad će ovi svi da budu polizani. Joko, uzmi ih double way, kad treba netko da ubije, ovo ti ga pojedi. Prosim, ne nafidi! Ji! Udri Bruce Lee, ritaj Bruce Lee, pocepaj ih svi. No biš da već... Tahm Kenč i Popkica Bebić. Osjećam neku harizmu koja dolazi od Dioksija. Dolaziš, harizmu osjećaš. Da. Slušaj, uteha je što je, brate, najbolji Gold protiv nas Brown. On je najbolje plasiran. Jesno. Dođi Vayne da ti žvalu krljnem, kurvo jedna, raspala. Se pravi budala. Govnar ko koju... Ko je bre govnar bre? Mava je i Tahm Kenč. A Tahm Kenč, u usta ga jebem. Udri gu bre! Dioksi dole dominatrix. Sad će bre da vidite dominacija šta je. Mogu se vidim. Šta je bro? Pogrušno. Now we shall... O jebi ga. First blood. Nisi dao first kill. Brate, razočaravaš me.
Ja sam mislio da ti stvarno misliš da izdominiraš ovu partiju. Ne umem. Lisina se ponovo uči. Nothing escapes hunger. Dođite bro vamo bre, dođite usta vas jebem. Ajde pizde. Ne smete. I am appetite focused. Da, ne vidla vas. Ali ima refleksova Vayne, brate. Something to nibble on. Ima. Ima. Brate, neće ovaj njihov bot da se tuče s nama. Neće, a? To nije lepo. A te smiju da je najbolj. Ja sam mislio da će se pobijemo ko ljudi, be brate. Da će već da bude, recimo, 2-2 do sad. A oni ništa. Ja, tam su dabove. Samo farm, be brate. True appetite never rains. Ajde bre, Luciane bre, udri govna bre. Batica te ja moram. I kad Joksi ovdje keruje. No true hunger can be undefeated. Ali jedva dočeka da me zakucaš, kurvo raspala. Udri mu bre! Ohohoho! Bravo za takvu Kenč. Utahamo Kench, double kill, brate, ajde bre! Udri ga bre! Jebem li te usta raspala, pičko jedna. The only real sin is to deny a Za malo da uzmem kill, be brate. Koliko sam izdominirao. Yes. Nema, brate, nema idi u kurac. Nema, brate, spas od brkatu ribu. Razumeš? A, everyone ends Sad sam rašovao ward, brate, sad će da level bude... 5. A? I refuse to succumb to culinary degradation. Gledaj ga ovaj koliko ne zna. Znači nema pojma, be brate. Ej ga. We all go and dies from time to time. Najgore stvari što je ova... A true meal requires foresight to manifest. Level i po. Šta je bilo, srećo? Šta je bilo, bre? Baš što im Joksi radi. Što su mi gledali? Also drowned in my magnificent Mrš tamo, bre. Mrš đubre. Ne mogu diti. mercy has no flavor. Spasio ga našu radi kjer. Da će uzme primu i kill. Bravo! Udri bre tu Vayne, što ga budem smutljiva. Tvele! Vešte Đoro. E sad se precenio malo. Mrš bre, beži od mene. Mrš! Mnogo me ubijej. Haha. Ali ajde, da i pravimo društvo malo, a? Nema ti da se teleportuješ nazad. Trebao mi 6 da ju ubijem. I uzeo sam evo. Anything of depth is deceitful. To je taktika. Nije tu više. I sad dođe.
Znaš koliko mi se puta vodi? Evo mi se. Ulti. Ne, briga me. Ajmo, tuksi! Idemo da gim, šalim se, neću skinu. Gledaj ga Lucian, brate! Ovnuje, dabre, ovnuje po liniju. Ovnuje! Au, ovo ne valja. Ujedi ga, Trojo! Zaboravi shield. Trojo! Al nema veze. Ja. Zaboravio sam shield, ali sam spasio carry-a. Jeste, to je bit. Ti si car, Jolef. A Brown uzeo 2 kila, brate. Ajde! Da. Nothing escapes hunger. Telefon. Ma nisi praznio, nego nema mrežu. Every heart has its own hunger. Ovaj se kurči da ima level 7 s Luciana. Ko? Pa ovaj Lucian. Samo ti farma i dok meni razbijaju pičku ovde. Ja ne farmam, ja vas gledam. Ti da pušiš kurac, debeli. We shall Brate, prvi put da se Joksija složi. even when you have no bait, you can still cast a line and hope. Mislim da ste bili viđeni. Ajo. Dobre, pojedi ga. Gaja sam velika pizza. Misery. Ja bi tu uzeo double kill s Lija, bre. Znam. To covet is to starve. Ajmo na Gangplanka. Ajde. Ćemo na ulti. Nemoj. Ko se klikće? Nemoj, zajebi. Predomislio sam se. Otišao. Ajmo na bot. Ćemo na bot. Baci ulti, ajde. 3 sekunde. 2, 1, ajde. Ajde, evo. Kreni. Bravo, Đorđe. Brate, skidam kapu za ovo. Ja ovo nisam učio. Ali ovo bio, brate, epic move, a? Evo ti Brown, bre. Ulti mi za 9 sekundi, brate. Jao, jebem te 9 puta u dupe. Evo, 4, Also 3, drown in 2. magnificence. A pa nisu ni oni veverice, neće sada priđu. Nije tačno da je se obnovio. Tačno, da se meni obnovi ulti. Everyone ends downriver. Eventually. Their despair is the seasoning. Ali bi stvarno voleo... Misery has a delectable O, šta hoće ova Sindra ovde? Šta radite to tamo? A će da uzmemo bar zmaja, a? Ajde. Izvordujemo. Ajmo, Joksi. I search for bargains wherever. Zmaja, se ubiraj. Ajde. Ne mogu da ga probutam, jebi ga. Požuri, brate, udri ga, brzo. Će dođu.
smajtu. Bravo. I Sindra završila posle, evo go i Relija. Bravo. Evo ga! Konton! Utahom Kenjin, evo je egzost! Evo liznuo sam je! Bravo! Udri! Bravo bre! Ajde uzmemo baron! Aj barona odmah! Woohoo! A si video bre kako se inicira team fight bre budalo jedna? Jes, da ti me. Spasio sam junglera, liznuo sam Vayne, egzostovao sam Vayne, namestio Brauma, namestio i Reliju, sve sam vam uradeo. Jes, ne znajem. Što ne? Vayne bre. Što ne dođe Faker malo da nauči neke stvari ovde, a? Inače, Pa kad je ljaljan. Koliko meni javno prozivam Fakera, ovo nije lepo, brate. brate, baci Fakera da se igra. Ajde ovde, mapa vernica. Ovaj Braum hoće da pogine, brate. Mrš bre. Gledaj, namesti me da poginem, idiot. Ja sam mislio da sam betno. Što ne dođu još malo na taj bot, a? Jao, pritisnuo sam rane. Mnogo brzo ono delo. Nema veze, imamo prvi jungle item. I refuse to succumb to culinary Sva četiri. Bravo. Šta je bilo bre kurvo? No, ne primetivičko. creation is born, famished and starving. Bemliva susta pogana. Idi barduj moju crvenu. Čekaj da najurim ovog smrada od kulu da ne uzme first blood. Nothing escapes Eveti Ward. hunger. Hvala, brate. Eno ti Wardi na crveni. Culinary prospect. I sad si faca što si me zapucala uz taj zid. Možda mi pušiš kurac. Overindulge. Ajde, dajte im da se povuču. Ajde. O. A vide me kurve. Sad ću idem tower dive. Vidli i mene, brate. Ajmo, idemo na tower da puši. Možemo da tankam, džabe će ideš. Samo će te ubiju su. Kako hoćeš, ajde. Ti bre da ljube. Reka su jedemo. Ja kad sam igrao Stisina, ti nisi znao koje je čempion. Joj, to. Take the bargain. Joksa. Every heart has Ćemo push da odradimo. Ajde. Force is meaningless without skill. I first blood je pao na kulu bre, ljudi bre, šta vam je? Ej, ovaj dečko mnogo zna. Oho! Ne mene to liš. Begaj bre kurvo jedna. A ti bre ne traži kurac tu. Još ulti bre po mene. has a delectable taste. Tu ako dođe Vayne sad najebali smo. Sad ću stavim bol. Kako šok. Kakvi su to skill shotovi. Ma sve ću da pokupim bre. My banquet A, ja is sam born. skupio dva ultija. Vayne, baci ulti da se igramo. Koji skill shot džopod, ja sam u timu. Ej, jebi se ovo.
To je bio calculated move, brate. Ali ko im sad najlazi? Ko im sad najlazi, bre? Ko je ovo ovde, a? Dođe ovamo, bre. Ko ti kere, aj kaži nešto. Gdje se kupaš, mala? Šta, bre, Honor lik kurac, bre? Honor tahm kenč. Ovi libre, rible od te glavu. Also drowned in my magnificent. What the fuck, Lee? Piši fuck li, aj carry. Nego šta? Fuck Lee, I carry. Gluttony is impossible. Ovo je neki Petrosav, ova Dijana. Pogledaj, Petrostav, Petrostav. Neka Joksi sam Lijepa bre. Dva warda ima stavimo tu, da budemo sigurni da imamo preglednost na mapi. Dođi ovamo, bre, da ću te bacim na kulu. tako samo osvaja. Ajde, bre! Mamlazi! Anything of depth is deceitful. Moramo sad da se povučemo u Ajde, establishment. Nemam energiju, bre, beži odatle. Some! Begi odatle. Never wanes. On se puni ko nežnje. Ja se punim samo od tvoje prisustvo. Misliš, ja te punim pozitivnom energijom. I da, I ga puniš u dobro. svakom pogledu. Pa znam ja to, brate, razumem ja to sve. The only real sin is to deny a craving. Sad nam ovdje treba magical zaštite, jer ovdje imamo mnogo magic, brate. Ovdje nama Joksi treba jedan anal penetration. Treba nam i anal penetration. O, O, Lucian ima BF dildo, to je dobro. ima BF. Ima. Something to nibble on. O, bravo za Simbru. Udri govna. Bravo, bre, srce. Gledaj ti ovu dominaciju, brate. Pa ja samo što sam pored nju, bre, ona razvaljuje. Neće Joksi, po jednu grešku napravi. Degradation. Blje. Šta je bilo, bre? Ali ima neki problem, a? Kakva su to ritanja, brate? Tvoj mladi apprentice. Zajeba se. Fakir me pita koji ti je ovaj support. Napiši mu tamo Master Smurf, brate. Da se ovi porade. Udrite, bre, toga Brauma, bre. Mora da se fokusira support, da ne bi imali tenka. Hands down. Eventually. Posle se lako skinu carry, brate. Jao, da je ovo pogodilo, ubio bi me. E pa kad bi baba imala... Ovdje. Za malo. I have a hunger for fine shoes. Irelia nam maltretira Luciana. It is to strong. Kako se oni tu pomeraju? Ajme objasni. Ništa ne brinite. Stiže, brate, Enforcer. Gdje ćeš, bre, kurvo, bre? Nisi se nadala da ću te zaskočim, a? Te gađam s krabu usta tebe. New tastes. Brate, mislim da sam ju uplašio kad sam ju izripio iza leđa. Jesi. Brate, sam si tu, šta tražiš tu kod... Šta tražim? Dominiram, brate. Pogledaj, bre, ne mogu mi ništa, bre. A, možda ga sisate tu, svi.
Vi će mene da ubijete. Povali ovu Sindru, brate, pojeba ih sve, znači. Sve ih je rašrafila. Samo ti kad se pored nju dobije Joxy bonus. Tuksi bonus! Daj mi bre tog kripa ovamo. Bleh! Daj mi bure, hoću skupim bure, to! Ali ima još neki damage da skupim. Ej, begaj ti tamo. Možeš tamo. Moj ti da mi skupljaš burići. My diet is expansively unique. The only real sin is to deny grief. No true hunger can be abated. Evo go Vayne! Joxy, ne znam da li provaljuješ, brate, svoju inteligenciju. Dođi ti ovamo. Sad ću ti jebem da! Čobre! Evo exhaust! Ode Vayne u kurac! Ma sve ću ti skupim taj baraž i kulu ću skupim bre, sve ću da pokupim. Vemljiva susta, vi ste mi neki goldovi. Koji ste vi goldovi kad vas grof bronza dominira? The spirit that charges the Are you idiot, stop! Stali, brate. Yes, I is! Vidi se ovdje koji je bronza. Ko to stiže sad ovde? Povali sad. Sad ću malo da ih provociram. all shall drown in my magnificence. Find your center, Joxy. Centar sus. To. Evo, ne bi trebali da se zajebavamo baš toliko. I covet. A voli me bro ove. I ovako sam izgubio gomilu game. Sad će da dobiješ. Dok te guta grof bronza, ništa nemoj da brineš. I have tastes that are easily. Never fear, grof bronza is here. To je to. Gledaj ova Sindra sad šta će da im napravi, brate. Let us eat voraciously and overindulge. A ovaj Braum je, brate, uporan da mi smesti svako ku što može, brate. Gledaj ga. Na. A ti bi mogao da dođeš ovamo malo, a? And starving. Nothing escapes hunger. O, naljutili smo Vayne, brate. Mnogo smo je guzili. Pobegao sam! Uspeo sam! Sad sam dovukao Dijanu ovu bre, ne Dijanu. Shut down! Ja sam meni za knock-upom, brate. I ona je stojala na mjestu. Očekivao sam da će pođe. Šta bio? No problem, sweet.
Heart, ne, Sunshine. Joko, Da? a zašto si se povukao kad si imao pun health sa shield? Pa morao sam. To je bilo iz taktičkih razloga. As a delectable Čuo si Meni još uvijek neshvatljivih, ali nema veze. grofa bronzu. Ovo ne shvatili tebi i meni ili samo Svima, bat. Slušaj, model kod... čudni su putevi bronzani. downriver. Eventually. Grof bronzu. Brate, mora da pratimo ovu Sindru u stopu. Jer nas keruje. Every heart has its own hunger. Tinder vas je. A i trebali bi jedan split push da odradimo. Sad će zmaj se čekaj. Šta će? Dobro, Ocean Drake, on je među najjačim. Generaciju ovog. On daje regeneraciju, bre. Ja, a meni se čini da daje movement speed. Cloud Drake daje movement speed. Ne, Ne, a ovaj ti daj kad ideš u vodu. kroz vodu ovog. Gledaj ti šta je burst damage, brate. Kod Joks. Šta bre ova Diana hoće, koji kurac? Idemo po Ocean Drake. Ovo nam je drugi Ocean. Ne, ovo nam je treći. Drugi Ocean, slušaj što sam pričam. Debil. Ne, to nam je treći. To nam je treći! Četvrti! Osmi! Si vidio, spasio sam to damage. Lav ti pa. Šta je bilo, bre? Genče, planče, ima da ti... Daj mi to bure ovamo. Yami, šta? Na, aukurac. Your sin is to deny cruelty. Sad ću ja kao Ivča. Koliko sam zatenkao? Znači imam toliko armor da mogu fontanu da tenkam. Šta bre hoće ova Diana? Come to culinary death. Marš bre tamo. Nemojte vi da dirate moj tim. Šta je bre bilo, bre? Legendary! I šta je uradio sad s ovaj ulti? Dođi bro vamo, bre! To bre, srce moje, koji god da si ga ubio. Flavor is what I Hoćemo jedan ulti na Nexus, brate. Nećemo, ajde, neće se igramo toliko. Ajmo da srušimo kulu. Ja ću Petrosava da fokusiram. sample this buffet. I must sample this buffet. Pa, We shall bemba sustava. another step. Vidi ga Petrosov šta radi, brate. A se ti plašiš od Petrosava? Jeli popkice? A? To ne bi. Nemoj se ti s Petrosovom, brate, kačiš. Ja se s njim ne bi igrao.
stars. Sjećaš koliko smo tog lika, brati, cepali? Znam. How delectable. Brate, Čeda Fuksa je Destroyer of the Worlds. Possible. Ne znam, brate, ne znam, nisam igrao, ne znam da li nešto poboljšali, ne znam. Creation Šta radi ova Vayne? Samo vej, bajo moj. something to nibble on. Ne možeš bre vi mene da oštetite koliko se ja mogu nahilam bre budale. Koliko smo izdominirali, mislim, brate. Okej, Jox, je malo... Dva puta Nexus koliko si jak. 2 put je Nexus eksplodirao koliko smo ga ubili. Joxi, ne mogu da... Gle, čim Joxi odmah, bonus dobije, brat. Kakav hiper carry, brate. Bilo nam je, brate, veoma zadovoljstvo kerovati u Evo partiju. pogledaj, Joxi S, Joxi S minus, Đorđe Miletić S plus, 3 S-a dobio. Će igramo neki trio? Ne, Već? a ne verujem. A će igramo trio, Đoko? Malo su sralo, brate, mislim. Šta? I ja volim da ti idem. Pa baš za to. Ko se bre usrao? Ti! Ja, Vraćamo se uskoro, da znaš.